Co by było, gdyby Antarktyda była bez lodu? Lasy, rzeki, góry. Naukowcy właśnie stworzyli mapę tego, co kryje się 2 km pod powierzchnią lodu. Pamiętaj, aby obserwować. Przez 60 lat satelity, samoloty i lodołamacze zbierały informacje. Teraz dzięki temu mamy BedMap 3, najdokładniejszą mapę Antarktydy pod lodem. Spójrz, rozległe równiny, głębokie doliny, pasma górskie i starożytne koryta rzek. A tam, gdzie lodu było najwięcej, kryje się góra wyższa niż Mont Blanc. Dzięki tej mapie naukowcy mogą lepiej przewidzieć, jak lód będzie topnieć, gdy ocean się ociepli, bo pod lodem mamy 27 milionów kilometrów sześciennych wody. Ogólnie to okazuje się, że lód jest grubszy i osadzony na dnie głębiej pod poziomem morza niż myśleliśmy. Obserwuj po więcej tego typu informacji.